Lembaga kursus wan pelatihan Primadona sudah lawas berkecimpung dalam tata rias pengantin. Kegiatan yang bekerja sama dengan Kementerian wan Kebudayaan Pusat ini sudah banyak mengeluarkan urang-urang nang berkompeten di bidang hantaran. Lembaga kursus wan pelatihan Primadona sudah lawas berkecimpung dalam tata rias pengantin. Namun untuk dijadikan tempat uji kompetensi pembuatan hantaran dimulai sejak tahun 2015. Tentunya banyak suka wan duka yang telah dijalani dalam melakukan pembinaan wan melatih keterampilan ini. Ketua TUK Primadona Haji Murdimiati, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela uji kompetensi hantaran di LKP Primadona, Jalan Kayu Tangi 2, Jalur 7, Banjarmasin Utara mamadahakan, kegiatan yang bekerja sama dengan Kementerian wan Kebudayaan Pusat ini sudah banyak mengeluarkan urang-urang nang berkompeten di bidang hantaran. Bahkan sudah ada nang membuka usaha sendiri wan berhasil. Menurut LKP Primadona ini, salawas melakukan pelatihan wan keterampilan harus dilakukan dengan sabar, lantaran mereka nang mengikuti kursus dari latar belakang nang berbeda. Bahkan pesertanya ada nang dari disabilitas atau tunarungu, namun keterampilannya lebih cekatan dari urang normal lainnya. Menurut Haji Murdimiati, kursus nang dilakukan selawas 3 bulan atau 120 jam nang diberikan secara gratis ini masih saja ada nang kada dimanfaatkan urang dengan baik, karena masih ada nang malas untuk datang ke tempat pelatihan. Bahkan ada nang putus di tengah jalan. Padahal ilmu nang didapatkan bisa membuat perekonomian keluarga menjadi meningkat. Saya kan mengadakan TOK ini kan, mengadakan apa, keterampilan hantaran ini dari tahun 2015. Setiap tahun kita mengadakan ujian. Nah, dari 2015 itu, sekali ujian itu 30, 20, paling minimal 20. Nah, jadi dari situ kita bisa, itu namanya success story. Nah, ada beberapa yang sudah sukses, di antaranya yang level 2, yang mereka itu sudah membuka sendiri dan mereka sudah berkarya sendiri dan bisa menambah penghasilan untuk keluarga. Haji Murdimiati pun merasa senang wan bahagia lantaran bisa membantu urang melalui keterampilan nang dimilikinya, wan berharap pada mereka nang mengikuti pelatihan nang kemudian menekuni usaha hantaran ini agar bisa menularkan ilmunya pada urang lain. Karena perbuatan mulia ini akan menjadi ladang amal nang kada terkira.